Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini Indian Army bwrwi rokni bagwi. Friends song, omo hwnkhe sudu bwrwi rokni bagwi simi Indian Army. Friends song, norok thanio chwla rokni Indian Army nongkho phuru norok bwrwi rokni kwrwi da hwnwi swngmani, tabuk bwrwi rokni nongkhokha friends song. Omo hwnkhe bwrwi rokni haiphano friends song, chini North Eastern zone ni hwnkha hwnkhe chwng Shillongo se ma physical test ma rwinai friends song. Agi bo chwng Shillong rogo no besibak twlangjago, tang himle chini Indian Army ni headquarter hwnkhe besirbak North East ni hwnkhe Shillongo. Hwnkhe friends song, aboni bagwi chwng Shillongo thangwi ma rwnai. Hwnkhe obono norok apply khainani hwnkha hwnkhe friends song, chini 6 tarik June ni simi July ni 20 tarik jora norok apply ma khlainai online registration. Hwnkha hwnkhe chwng nailainai friends song, chini qualification rok bwswk tamo tamo na tong, aborok chwng nailainai friends song. Oro 100 soldier, general duty, women, military police hinwi omo twlangjago friends song. Chini general duty ni bagwi women military police boyos hwnkha hwnkhe friends song 17.5 ni simi 21 jora wngnai. Bongni o jaga o date of birth 1 October 2000 ni simi 1 April 2004 ni bisingo tongnani nangnai nini date of birth. Hwnkhe friends song, height hwnkha hwnkhe 152 semi wngna nangnai. Hwnkhe chini Tripura ni hwnkha hwnkhe to tai 4 semi relaxation mano, tar mane 148 semi hwnkhe no wngnai friends song. Hwnkhe omo sujaknani hwnkhe norok apply khainani hwnkhe madhyamik pass wngnani nangnai. Madhyamik o joto subject o no friends song 33 ni kom hwnkhe wngya, 33 ni saka nangnai friends song. Kintu percentage hwnkhe 40% nangnai. Chini ST rok hwnkhe 40% mark wngna nangnai. 40% man phano baksa subject o kwbang wngwi chwng 40% mano hwnkhe 33 ni kom wngwi manglak kaisa subject, abotwi khe sao friends song. Hwnkhe nainaidi friends song, chini yango rijak tongo tam tam ma khainai physical fitness test rally o nainaidi friends song, 1600 meter, 1600 meter hai khe 1.6 kimi, 1600 meter running ma khlainai, 7 minute 30 second bai, abo group 1 narwkjaknai ar group 2 narwknai 8 minute bai friends song. Tar mane 8 minute bai complete khaina nangnai, hinkhe group 2 o phano nwng narwkjaknai, hinkhe long jump ma khainai 10 foot friends song, tarpore high jump 3 foot kuchuk ma barnai friends song. Hwnkha hwnkhe nainaidi chini teibo tongo, North Eastern region hwnkha hwnkhe Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh, arpore Manipur, Tripura, Mizoram, Meghalaya and Assam. Hwnkhe omorok hwnkha hwnkhe 4 semi hai kom mane hinwi ang je samani nainaidi friends song. Hwnkhe chini medical fitness rok nangnai, arpore chini tai document rok tamo tamo nangnai aborok ang sanai friends song. Friends song, nainaidi oro chwng result rok hwnkha hwnkhe website o no bini rwjaknai friends song, chwng medical agwi physical tikimani pore chwng tai exam rok ma rwnai, written exam tai medical test rok najaknai friends song. Hwnkhe chini document hwnkha hwnkhe nini madhyamik ni admit card, arpore photograph, photograph kaham saiwi 3 mas ni swkang, mane 3 mas ni bisingo wngkha wngna nangnai photo bujakmani, educational certificate nini madhyamik ni marksheet, admit certificate, aborok ma tonnai nwng. Hwnkha hwnkhe romdi domicile certificate nini PRTC hwno, arpore ST certificate, arpore religion to nangya friends song, character certificate kaisa nadi school ni jephuru norok rally o thangnani phuru. Hinkhe admit hwnkha hinkhe norokno email twi rohorjaknai tei website o rwi rwnai friends song bini wngkha hwnkha hinkhe. Hinkhe norok online o registration khlaiwi ma sujaknai friends song, norokni PAN card hai khe Aadhaar card nangnai, arpore bank account rok bo nangnai hinwi sao friends song. Hwnkha hwnkhe aswkno friends song, jara bwrwi rok army sujaknai hinwi tongnai rok ba army khlaina muchungnai rokni bagwi omo jora kaham. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.